untuk menggapai surgamu. Terangiku dalam setiap langkah hidupku, karena ku tahu hanya Kau Tuhanku. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Ku memujamu di setiap waktu. Hanyalah padamu tempatku berteduh. Mohon ridho dalam godaanmu. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Memujamu di setiap waktu. Hanyalah padamu tempatku berteduh. Mohon ridho dalam godaanmu. Andai ku tahu kapan tiba ajalku, ku akan memohon Tuhan tolong panjangkan umurku. Andai ku tahu kapan tiba masaku, ku akan memohon Tuhan jangan kau ambil nyawaku. Akan semua dosa-dosaku, yang membayangiku. Andai ku tahu mampu izinkan aku mengucapkan taubat padamu. Tak pantas di surga. Bapak Ibu sekalian, seperti biasanya setiap hari Sabtu di ruang tunggu rawat inap ini dilaksanakan edukasi kesehatan atau penyuluhan. Ada penyuluhan tentang penyakit, kemudian nanti
juga akan diselingi penampilan dari rekan-rekan kami Smart Kustik ya. Jadi ada sedikit hiburan Bapak Ibu, mudah-mudahan bisa membantu. Kami paham Bapak Ibu sekalian berada di sini sedang dalam keadaan berduka karena familinya ada yang sedang sakit, dan di sini tentunya bukan untuk nganggur ya, nungguin sedang bersedih, sedang memperoleh cobaan dari Allah. Tetapi kami berharap di kesempatan Sabtu seperti biasanya seperti ini, nanti kami bisa sedikit memberikan hiburan sedikit Bapak Ibu dengan penampilan teman-teman kami dari Smart Kustik. Dan juga nanti saya informasikan selain penampilan Smart Kustik ada edukasi kesehatan. Hari ini nanti temanya tentang diet pada pasien hipertensi. Hipertensi tahu? Apa? Darah? Katanya tahu. Darah tinggi. Banyak sekali kasusnya di Pamekasan, terutama di rumah sakit ini. Pasien-pasien darah tinggi itu banyak Bu, yang kalau dibiarkan jadi stroke, bisa jadi gagal jantung dan lain sebagainya. Untuk itu kenapa ini menjadi penting, Bapak Ibu nanti bisa lakukan diet khusus untuk penderita hipertensi supaya hipertensinya tidak tambah memburuk. Bisa dilakukan nanti di rumah. Baik, sebetulnya saya perkenalkan dulu Bapak Ibu, kami dari tim promosi kesehatan rumah sakit. Jadi di rumah sakit itu ada satu unit khusus ya, yang bertugas untuk memberikan penyuluhan atau memberikan pendidikan kesehatan kepada Bapak Ibu sekalian, baik itu untuk pasien ya yang ada di kamar-kamar rawat inap itu, maupun Bapak Ibu yang berkunjung di sini. Ini sudah biasa rutin kita lakukan Bu. Jadi di rawat inap, begitu juga di rawat jalan. Nah, saya perkenalkan dulu, hari ini saya bawa tim. Mari. Silahkan ke sini. Ini ada Pak Yudi ya. Pak Tri Wahyudi ini dinasnya di kamar operasi. Di kamar operasi. Kemudian di sebelah kiri saya ini ada Bu Naila. Bu Naila ini berdinas di ruang gizi, di instalasi gizi. Saya boleh minta tepuk tangan? Jadi nanti Pak Wahyudi ini sama Bu Naila yang nanti akan memberikan edukasi kepada Bapak Ibu sekalian dengan topik hipertensi. Sekaligus nanti yang kedua dilanjutkan dengan tema tentang etika batuk Bapak Ibu ya. Nah, saya punya berapa Pak Dedi? Ada berapa door prize? 5. Oke, saya punya 5 door prize. Saya ingin bagi-bagikan dulu di awal acara ini. Pertanyaannya, bukan pertanyaan sebenarnya. Ada yang pegang HP? Punya ya? Ada yang sudah follow akun Instagramnya Rumah Sakit Slamet Martodirjo? Coba dicari. Nanti yang sudah follow menunjukkan ke saya sudah mengikuti akun Instagramnya RSUD Slamet Martodirjo. Maju ke depan, saya kasih souvenir. Ayo silakan. Main HP kan, suka main HP. Zaman sekarang kayaknya sudah terbiasa sama HP. Punya Bu? Hah? Ketemu? Lemot. Yang di sana, yang di lorong mungkin ada? Oke, silakan sini Mas. Oke, dengan Mas siapa? Saya boleh lihat? Cari RSUD. Diklik. Oke, sekarang Kak Samen, sudah mengikuti, bagus sekali. Pak Dedi silakan dikasih hadiah ini. Jadi nanti silakan diikuti ya berita-berita terkini, informasi mengenai layanan kesehatan yang ada di rumah sakit kami bisa disimak di akun Instagramnya RSUD Slamet Martodirjo. Okay? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Semoga ibu bapak di sini yang sedang menunggu pasien tetap diberi kesehatan. Semoga keluarganya yang sedang sakit juga semoga segera diberi kesembuhan. Baik, pagi ini saya akan memberikan sedikit informasi mengenai diet pada penderita hipertensi. Apa tadi hipertensi Bapak Ibu? Darah tinggi, iya betul. Penyakit darah tinggi. Ya. Hipertensi atau darah tinggi di mana tekanan darahnya itu di atas 140/90. Mana binang atasnya Kak Dinto? Silahkan diperiksa. Takutnya apa? Takut menyebar ke penyakit yang lain seperti tadi yang sudah disampaikan Ibu Nurul, bisa penyakit jantung, kemudian bisa stroke. Biar sama-sama menjaga kesehatan Bapak Ibu sekalian. Biasanya hipertensi ini tanpa keluhan, tetapi ada juga yang ada keluhan atau ciri-cirinya. Boleh next? Nah, gejala hipertensi umumnya sakit kepala atau pusing. Kemudian apalagi? Jantung berdebar atau ada rasa sakit di dada. Yang ketiga, gelisah. Mana bipanjenengan saja gelisah? Nika perlu diceki. Takutnya apa? Darah tinggi. Kemudian apalagi? Penglihatan kabur, dan yang terakhir mudah lelah. Apa saja tadi? Yang pertama, sakit kepala, pusing, betul. Jantung berdebar-debar, gelisah, penglihatan kabur. Apa lagi? Oke. Kemudian selanjutnya, bagaimana cara mengatasi gejala darah tinggi ini? Ini. Yang pertama, jangan dikurangin Bapak Ibu yang suka makanan asin. Bu jeneng kurangin Ci, mana dia masak? Mengurangi konsumsi garam, maksimal satu orang per hari itu cukup 1 sendok teh. Kemudian yang kedua apa? Berolahraga. Banyak olahraga pilihannya, ada jalan kaki, lari, bersepeda, kemudian manja Enci. Tapi harus terus-terusan Pak, yang namanya olahraga itu ada waktunya dan rutin. Enci, mana manja nih Kak? Benar? Oh Enci. Oh, mentawasong tak manja. Berarti Pak Dito benar olahraga Bapak Ibu. Enci. Kemudian yang ketiga, keangkui bapak-bapak tidak merokok Ci. Mana yang sudah merokok boleh sambil dikurangi. Ketika Dinto Ci. Kemudian selanjutnya apa lagi? Diet gizi seimbang. Katina apa diet gizi seimbang Kak Dinto? Bede nase bede cuko bede sayur, bede buah. Enci. Kalau paen minum air putih yang cukup. Jangan minum yang manis-manis, sirup-sirup dikurangi. Yang bersoda juga dikurangi. Kemudian apalagi? Mempertahankan berat badan. Atempeki, jangan terlalu gemuk. Biar tidak terjadi resiko darah tinggi. Kemudian yang terakhir, menghindari minum alkohol. Selain tidak bagus untuk kesehatan,
neng agama tak eparenya. Thank you. Nih, sudah dijelaskan juga tadi, kurangin makanan dan minuman dengan kadar gula yang tinggi. Yang manis-manis seperti minum-minuman yang kalengan, kemudian sirup-sirup, kemudian yang bersoda. Mana sudah terbiasa, mulai dikurangin. Ayo bersama-sama minum air putih. Kemudian apalagi? Kurangin konsumsi garam. Dan juga yang ada mecin-mecinnya. Ya, dikurangin ya. Ya. Apalagi? Kemudian boleh apa enggak Bu makan daging? Boleh makan daging. Tetapi gaje-gajehnya jangan dimakan ya. Kecilnya tidak dikonsumsi ki. Ayam boleh silahkan. Kulit-kulitnya atau gajehnya juga tidak perlu dikonsumsi. Apalagi? Jangan lupa makan buah dan sayur. Belum hilang total. Masih ingat-ingat gitu. Kok sudah divonis pembuluh darah pecah? Seperti itu saya nggak ngerti. Seperti apa yang divonis pembuluh darah pecah? Apa ingatannya sudah kabur semua? Apa masih ada ingat-ingatan sedikit seperti itu? Gak ada. Terima kasih. Tanyanya boleh dibantu dijawab Pak Yudi. Silakan diulang. Oke. Pertanyaan saya, ingatannya kan masih putus nyambung, masih belum hilang total. Setahu saya, karena saya tidak tahu tentang kesehatan, saya sangat minim sekali tentang kesehatan. Setahu saya, pembuluh darah pecah itu ingatannya sudah hilang total. Nah, ibu saya ini masih ada ingatannya. Kalau disapa itu masih ada respon seperti itu. Untuk geraknya apa ada yang sudah? Geraknya itu Kakinya, tangannya apa masih bisa digerakkan? ya atau masih hanya kaki bisa aja? digerakkan, tapi yang kanan aja, yang kiri sudah fatal ya seperti itu. Sudah gak bisa gerak-gerak kalau yang kiri, kalau yang kanan masih aktif. Iya, sudah lama itu. Kecewanya saya, bukan kecewa ya, sebenarnya bukan kecewa. Nah ini kok sudah divonis pembuluh darah pecah. Nah itu. Yang memvonis itu dokter langsung. Iya. Di mana itu? Di sini. Iya. Sekarang sedang dirawat. Iya, sedang di ICU sekarang. Oh, di ICU. Iya. Iya, baik. Karena ya sebentarnya saya jawab sederhana dulu ya. Karena saya bukan dokter Bu ya. Saya begini, hipertensi itu kan tekanan darah tinggi. Dari tekanan darah tinggi itu bisa menyebabkan pembuluh darah pecah ya, bisa. Dan pembuluh darah bisa pecah itu biasanya di otak. Ya. Karena di otak itu pembuluh darahnya kecil-kecil Bu. Beda dengan di tangan. Tangan ini kan besar-besar ya. Dan di otak itu kan banyak saraf. Ada saraf untuk bergerak, ada saraf untuk bersuara ini, ya. Ada saraf untuk melihat, ya. Mungkin apanya nih? Ibunya, orang tuanya ya, orang tuanya itu divonis pembuluh darah pecah, dan yang pecah itu pas di saraf apanya tadi yang nggak bisa berbicara kan? Apa nggak bisa bergerak? Iya, tapi berkurang seperti itu. Ya, ya. Berarti kan memang sarafnya ya sudah ada bermasalah disebabkan oleh tekanan darah tinggi yang terlalu tinggi itu menekan saraf di otak seperti itu. Ya. Nanti untuk lebih jelasnya silahkan aja sampai nanti ketika ada perawatnya, kalau ada ya, kalau ada dokternya sampai izin ke perawat. Ya. Karena yang bisa untuk menjelaskan secara detail dan secara pasti itu pasti dokternya, ya. Dokter spesialis kalau di sini saraf, dokter ya.
Virus mungkin kalau Ya, karena di sini ada dokter spesialis sarafnya, Yang menangani dokter dokter virus. Beliaunya ditangani langsung oleh beliau. Oke, oke. Biasanya jadi gini Ibu, untuk menentukan penyebabnya, ya, sakitnya ibu yang jenengan itu, ini kenapa lumpuhnya kakinya yang sebelah kiri nggak bisa ya? Ini organ yang sebelah kiri. Cuma namanya yang Nah, sudah ada kelemahan otot, sudah ada paralise namanya ya. Kemudian biasanya karena ada gejala-gejala itu tadi dilakukan pemeriksaan oleh dokter. Nah, untuk tahu kondisi pembuluh darah di dalam itu, biasanya Bu, selain dokternya memeriksa fisik ibunya ini, juga dilakukan pemeriksaan penunjang. Jadi CT scan sudah, barangkali sudah mungkin ya di foto CT scan. Nah, sudah semua. Nah, otomatis ketika beliau dokter mengatakan, oh ini ada yang pecah, itu berdasarkan hasil pemeriksaan dari pemeriksaan penunjangnya itu tadi CT scan atau foto kepala dan lain sebagainya. Nah, mudah-mudahan ibunya tetap cepat membaik Bu, karena memang ya itu tadi awalnya hipertensi, kemudian bisa nanti kalau tidak terkontrol hipertensinya ini tidak kuat, pembuluh darah yang ada di kepala itu mengakibatkan pembuluh darahnya pecah ya. Kalau kita menyebutnya biasanya stroke. Stroke itu ada dua ya, stroke yang penyumbatan ya, jadi pembuluh darah kalau selang itu tersumbat biasanya karena kita konsumsi lemak yang tinggi, jadi lubang selangnya, lubang pembuluh darah itu jadi mengecil, itu sumbatan namanya. Bisa juga yang kedua kategori kayak ibunya jenengan itu karena pecah ya, itu stroke hemorrhagic namanya secara medis ya. Mudah-mudahan bisa membantu ibu, ikuti saja petunjuknya dari dokter DPJP-nya atau dokter penanggung jawabnya. Saya kira ketika beliau menegakkan diagnosa itu ada dasarnya ya. Kalau memang belum puas, monggo nanti disampaikan, ditanyakan ulang, nggak apa-apa. Itu memang tugasnya kami yang merawat pasien di sini untuk menjelaskan sampai pasien atau keluarganya mengerti. Ya, dan bisa bantu, sudah cukup. Oh, pertanyaan lain. Oke, monggo. Sebagai pengunjung ini saya sedikit ada curhatan. Oh, boleh, silakan. Kami sangat puas dengan pelayanan di ICU itu karena semua kebersihan, semua apa-apa yang kotoran yang ada di pasien itu semuanya perawat yang menangani. Oke, Yang merawat semua Masya Allah. perawat. Masya Allah, Terima ibu kasih. saya sangat bangga sekali dengan pelayanan yang sebegitu sedemikian rupa. Tapi ada sedikit kecewa dari kami. Itu saya kemarin sudah hari Kamis ya yang masuk. Itu gak ada panggilan sama sekali untuk pengunjung, minimal 1 hari 1 kali jam berapa gitu untuk ketemu saja. Oke. Untuk ketemu saja. Kami merasa gimana itu ya? Biasanya ada. Ya biasanya ada. Dan Boleh. kemarin nggak ada. Oh. Oke, oke. Nah itu Nanti diteruskan. yang kami sesali. Kalau bisa ini sedikit curhatan dari pengunjung, dari penunggu pasien. Kalau bisa ya minimal 1 hari 1 kali saja untuk ketemu 1 orang saja. nggak Oke, apa-apa. baik. Oke. Seperti itu. Terima kasih masukannya. Nanti kita tampung Bu ya. Apa ini keluarga ingin melihat Iya. yang sedang sakit. Soalnya dari kemarin hanya ngintip dari pintu sudah diusir, pengen lihat Umi diusir, pengen lihat Fatihah langsung itu Bu yang langsung dari nggak bisa. Oke, mungkin begini, Iya. karena memang namanya intensive care unit Ibu G. Dan begini Mbak, di ICU itu ada memang jam besuk Bu. Iya, sebenarnya. iya. Ya. Jam besuk itu kalau pagi itu jam 10. Jadi Yang keluar dibatasi. kenapa? Saya kemarin ICU, ya aturan sekarang ICU tidak boleh ada pengunjung. Iya, Kalau dulu jam 10 Ya, sudah berubah berarti. dirubah tidak boleh karena mengganggu pasiennya.
boleh. Oke, kita akan cek lagi Pak ya. Ya, Ya. kemarin saya juga ke sana Nih. Tapi kalau bisa, Pak, melihat 1 menit saja nggak begitu apa-apa. tidak boleh. 1 menit saja kalau bisa. Oke. Berarti Bapak kemarin masuk tapi nggak boleh gitu. Tidak boleh. Ya, emang Baik, sama sekali oke. nggak boleh. Ya, Exit. nanti ditampung, ya Pak. Ya, ya. Baik, terima kasih masukannya. Ini kalau nggak diceritain kita nggak tahu juga Iya. ya. Terima Ya, kasih, Bu. terima kasih Terima kasih. atas Kita apresiasi. sarannya. Pak Bejo, mana hadiahnya? Oh ini. Oke, kita kasih tepuk tangan untuk Ibu. Luar biasa ya. Pertanyaannya bagus. Yang lain yang ingin bertanya satu, oke, silakan maju ke depan. Ya, silakan sini. Berkaitan dengan waktu rumah sakit. Silakan dengan Mas siapa? Namanya Perkenalkan, nama saya Abdul Latif. Abdul Latif. Monggo. Mas Abdul Latif keluarganya dirawat Di sini, iya, di ruang apa? di ruang paling atas dulu. Salse. Iya. Oke, salah juga bisa. Bukan. Dewasa. Sal anak. Bukan. Pasien Bukan, dewasa. ibu. Oh, ibu. Berarti Iya. insya Allah di salse. Oke. Pertanyaannya atau mungkin ada Tentang tentang penyakit. silakan. Nah, di sini ada 2 pertanyaan dari saya. Yang pertama itu mengenai adanya bulgom. Bulgom itu dalam bahasa Madura itu kerak. Nah, di sini tentunya saya itu pernah mondok dan saya sekarang masih aktif, itu pernah menemukan keterangan bahwasanya ketika kita itu banyak minum itu bisa menyebabkan bulgom. Bulgom itu kerak, Bu. Menabi bahasa Madura. Saya Kerak. boleh bilang dahak? No? Iya, dahaknya, Dahak, dahak. oke. Nah, sedangkan di dunia medis itu minum banyak itu dianjurkan kan. Nah, sedangkan di keterangan dalam kitab itu ternyata ketika kita itu banyak minum bisa menyebabkan bulgom. Itu pertanyaan kami yang pertama. Pertanyaan yang kedua yaitu mengenai Bu, ketika Buang air kecil? Kamu. Apa? Hernia. Hernia. Oke. Nah, hernia. Dulu ada sosialisasi. Ada sosialisasi di pondok itu ternyata ketika kita itu penyebab dari adanya hernia itu ketika kita itu banyak mengangkat barang-barang beban dan juga loncat-loncat seperti itu. Oke. Nah, pertanyaan kami, mohon maaf sebelumnya bukan ingin Iya, nggak apa-apa. Iya. Nah, teruskan. ketika kita berhubungan intim antara istri dan suami kan itu bisa melakukan hal-hal seperti itu. Oke. Apakah bisa ada menyebabkan- gerakan-gerakan Iya. yang apa tadi? Iya. Loncat dan lain sebagainya ya. Ya bisa ditangkap sih. Nggak apa-apa. Sekian dari Nggak. saya. Kasih tepuk tangan untuk Masnya. Oke. Silakan. Mas Yudi mau jawab? Oke. Saya jawab pertanyaan yang pertama. Kalau di dunia kesehatan minum air putih itu kenapa justru dianjurkan ya? Tapi kalau di kitab yang Masnya baca yang dipelajari itu apa tadi menyebabkan timbulnya dahak. Nah, ya, oke. Jadi gini Mas, kalau di dunia kesehatan memang kalau batuk, ya, kalau batuk dan itu batuknya produktif, kita sangat dianjurkan untuk mengkonsumsi air, ya, mengkonsumsi air putih untuk mengencerkan dahak itu. Jadi sekali lagi, penekanannya ada mengencerkan, bukan malah menimbulkan. Dahak yang cekak, kalau kita kekurangan cairan, kita kurang minum air, itu akan semakin cekak. Seperti itu ya. Cekak apa sih? Cekak, ya bahasa Madura. Lengket. Lengket. Terutama minum air hangat, Mbak ya. Nah,
fungsinya memang air itu fungsinya untuk mengencerkan dahak yang apa istilahnya kalau ini kental ya, yang kental itu bisa dibantu dengan minum air yang banyak menjadi encer, dan tujuannya adalah supaya lebih mudah untuk dikeluarkan. Demikian ya. Saya kira itu mungkin nanti bisa di compare ya, bisa di compare bahwasanya mungkin maksudnya bukan menimbulkan batuk ya, tapi justru itu bisa mengencerkan dahak yang ada untuk lebih mudah dikeluarkan. Pertanyaan yang kedua tentang apa tadi? Hernia ya? Hernia ya Mas ya? Jadi yang memperberat atau dapat menimbulkan hernia bukan gerakan-gerakan yang ada dalam ketika layaknya hubungan suami istri itu bukan gerakan itu yang dimaksud ya. Saya garis bawahi, mengangkat beban berat itu yang justru bisa menimbulkan atau membentuk resiko terjadinya hernia. Saya kira kalau orang berhubungan dengan saya, berhubungan seksual itu nggak ada ya, nggak masa gerakannya se ekstrim itu nggak ya. Jadi tadi yang justru bisa menimbulkan resiko hernia itu adalah mengangkat beban berat yang berlebihan ya. Biasanya jenengan lihat di tempat-tempat gym itu kalau angkat besi, angkat berat dan lain sebagainya pasti ada proteksinya ya, pakai pengaman di perutnya ya. Itu tujuannya supaya tidak terjadi hernia, tidak memicu terjadinya hernia. Itu Mas ya. Ada lagi mungkin? Cukup. Mas tadi ya. Tunggu dulu. Kalau sampean belum puas masalah batuk ya, nanti setelah ini ada nanti kita diajari ada materi etika batuk. Untuk etika batuk yang ya, benar. Silakan di sini dulu, jangan kemana-mana ya. Nanti kalau belum puas lagi silakan ditanyakan. Pak Bejo sini terima hadiah dulu. Pak Bejo minta tolong hadiahnya. Payung semua ya Pak? Oh enggak, oke, mudah-mudahan dipakai ini di pondok. Terbalik Pak Bejo. Nah, dipakai ya cangkirnya ya Mas ya. Mudah-mudahan manfaat. Oke, kasih tepuk tangan untuk Mas. Pak Bejo. Ya. Baik, Bapak Ibu sekalian, luar biasa sekali. Pinter-pinter semuanya nih penanyanya, luar biasa. Saya akan beralih ke materi yang kedua nih, tentang etika batuk. Nanti silahkan disimak dengan baik cara melakukan batuk yang benar tuh seperti apa. Ini ada Pak Wahyudi yang nanti akan menjelaskan kepada Bapak Ibu sekalian. Silakan. Sebelumnya kita nonton dulu video ya, silahkan disimak. Nanti yang kurang paham bisa ditanyakan. Pak Nabi, ketika kita batuk itu bisa disebabkan oleh alergi. Alergi itu dari debu, alergi bulu juga bisa. Terus batuk juga disebabkan oleh virus atau bakteri. Ya. Nah, yang disebabkan oleh virus atau bakteri ini yang bahaya, nantinya bisa menular seperti itu. Makanya diajarkan cara batuk yang benar. Oke. Silakan nih, saya mau ibu-ibu praktek. Bapak atau ibu maju ke depan, ya. Silakan, yang berani. Yang benar. Ini dari tadi ibu ini kayaknya antusias, sangat antusias ini. Ayo, silakan. Cara batuk yang benar. Ayo Bu, tadi ada dua cara. Yang pertama bagaimana? Oke, betul sekali. Yang kedua? Yang kedua pakai tisu langsung dibuang. Pakai tisu langsung dibuang. Membuangnya kemana? Oke. Kasih tepuk tangan untuk ibu, luar biasa. Jangan lupa langsung cuci tangan, ya. Cuci tangannya jangan lupa. Jangan lupa. Tisunya juga buangnya. Kalau jenengan di rumah sakit ya, di rumah sakit itu ada tempat sampah, ada warnanya, ada yang kresek kuning, ada yang kreseknya celeng. Nah, kalau berhubungan sama penyakit, ya itu buangnya di kresek yang kuning. Kalau hitam ini untuk buang kotoran. Iya.
sampah-sampah biasa itu. Ya. Kalau kita curiga bahwa itu adalah mengandung bakteri atau virus, buangnya ke yang kuning. Sama kayak kita bawa masker itu, masker nggak boleh. Yang betul itu dibuang ke tempat sampah kuning, gitu kan? Mungkin kalau di tempat umum nggak nemu ya, tempat sampahnya sama aja. Ya, tapi kalau di rumah sakit, kreseknya biasanya untuk sampah medis itu warnanya kuning. Kalau untuk sampah biasa, warnanya celeng. Oke? Mungkin ada yang mau ditanyakan, mumpung di sini. Boleh. Mumpung di sini. Oh enggak. Enggak ada pertanyaan. Berarti ada pinter nih. Pak kejadian Mas Dedi minta tolong. Oh, agak mau hadiah. Nah ini cangkirnya bisa dipakai nanti untuk suaminya ya Bu. Ya. Ini cangkirnya tahan panas, jadi kopinya taruh sini ditutup berjam-jam nanti masih, insya Allah masih panas kopinya. Oke? Oke, ya terima kasih. Terima kasih. Hadiahnya masih? Ada lagi banyak, sisa satu. Sisa satu. Silakan yang ingin bertanya atau memberikan testimoni sudah dirawat di rumah sakit ini beberapa hari mungkin. Silakan Bapak Ibu, silakan. Yang mau bertanya, saya masih punya satu door prize. Apa saja? Torek, menabi beri tanya Hina. Langsung maju. Serah. Oh ini Mas yang, oh enggak. Torek, beri tanya Hina. Ada. Maka di luar itu online. Maka di luar batuk, tinggi, online aja. Sesuai topik ya, sesuai topik saja. Batuk sama darah tinggi. Dia makanannya yang mau ditanyakan barangkali. Silakan. Cukup? Ada. Emang loh, ada hadiahnya satu loh. Oh ini ada. Oke. Gitu Re, waalaikumsalam warahmatullahi. Dengan Ibu siapa nih Kak? Bu Misna. Ibu Misna, keluarganya dirawat di? Kenapa? Yang sakit dirawat di mana? Di sini. Ruang? Jadi kurang bedah sakit. Oh Saldi. Oke. Monggo, Ibu mau bertanya? Ya saya ini punya penyakit kencing manis. Oke. Itu caranya bisa menurun bagaimana? Sudah? Ya. Apanya yang menurun? Yang menurun kencing manis. Ya. Ya wes. Punya darah tinggi juga? Ya, punya. Darah tinggi ada. Kencing manis ada. Kencing manis ada. Ya. Oke. Ibu, kalau kencing manis itu biasanya Tidak boleh bisa, dimakan. Tidak boleh dimakan. nggak boleh ini. Untuk tahu kadar dengan itu tinggi atau rendah harus dengan apa? Apa? Harus dengan Obat. Apa? periksa. Oh iya. Dicek darahnya nih Kak Bu, Iya. supaya tahu gula darahnya itu seberapa tingginya. Belum Iya. tentu juga orang-orang yang udah minum obat terus nanti khawatir kalau nggak cek gula darahnya secara rutin pas turunnya keterlaluan, turunnya apa tuh sangat rendah sekali, itu juga nggak bagus, namanya hipoglikemi dan itu juga berbahaya. Itu Ibu supaya Ibu itu tahu makanannya yang ditanyakan ya. Iya. Nah, nanti biar dijawab sama Bu Naila ini. Jadi Bu jangan minum penurun terus tanpa cek. Nah, minum obat anti diabetik kemudian tanpa Ibu periksa gula darahnya berapa dan lain sebagainya, itu juga nggak bagus. Untuk makanannya biar ahli gizi menjelaskan ya. Silakan Bu Naila. Terima kasih. Ibu tadi punya darah tinggi sarang gula Ci. Makanan apa yang boleh dan tidak boleh? Yang pertama seperti sudah dijelaskan tadi, kurangin konsumsi garam dan gula. Mana minum manis ada gula khusus orang diabetes. Diapotik berada Ci. Yang kuning. Kemudian apalagi? Ibu jangan makan double karbohidrat.
Napa nih kan double karbohidrat? Mana di panjenengan kon deur mie tak kenging deur nase. Iki. Mana di kon deur nase tak kenging deur sarang mie. Kak Dito. Mana di sudah makan? Nah, Kak Dito saya mak kebayang milada na teki. Mana di kon deur nase ki sarang kok, sarang sayur. Nanti Kak Dito ki. Mana di deur mie ki paringi sayur, paringi telur. Nanti Kak Dito Bu. Tanpa nasi. Tanpa nasi. Ki. Kemudian apa lagi? Makanan-makanan manis, ciki-ciki, minuman-minuman manis, kati sirup, kati minuman bersoda. Kak Dito pun sampian ngurangin. Ki cukup deur aing pote saos ki lebih sehat kangkui panjenengan. Ki buah-buahan silahkan dikonsumsi. Manabi kati semakin kan osong turi ki. Jangan dihabiskan semua Bu. Mana pingin boleh silahkan dikonsumsi 2 biji, 3 biji cukup. Tak kenging sedadanya dokter kasih biji. Ki. Nangka juga Bu dikurangi. Untuk buah-buahan ki. Selain Kak Dito silahkan dikonsumsi. Mungkin dikasih tahu juga buah apa yang bagus. Buah apa yang bagus? Untuk ibu ini. Pepaya boleh konsumsi. Kedeng. Kates. Oh, kates. Kates pepaya, kates. Ki. Pisang. Pisang boleh silahkan. Kedeng kelah, kenging. Ki. Kemudian apa lagi? Apel, pir, jeruk. Boleh dikonsumsi. Kalau mangga yang terlalu dihindarin dulu. Ya, iya. Soalnya manisnya Soalnya itu. manis sekali. Manisnya yang bahaya Bu ya. Ini tak kenapa. Tapi kuantitasnya berapa ya? Jadi mana bisa sampean terus ada buah, cukup pepaya, kates, kedeng, apel, ki, tikel mana bi bedeturin, atau pao bagi kamu terang be, atau bagi sampai kantor tanam apa? Oke, baik. Hadiahnya kasih ke ibunya. Tunggu Bu. Makin Bu. Oke. Dia masih muda belum. Ya, 1, 2, 3. Sudah. Oke, matur nuwun Bu nggih, matur sekalian tolong. Oke, ini Smart Kustik mau tampil? Ya. Ketondu. Ada yang nyumbang ini. Silakan yang mau nyumbang. Pada siang hari ini nggih, kami dari tim promosi kesehatan rumah sakit dan juga Smart Kustik mengucapkan terima kasih atas perhatian Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan acara kita pada siang hari ini bermanfaat untuk Bapak Ibu. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jangankan diriku, semut pun kan marah bila terlalu sakit begini. Daripada sakit hati, lebih baik sakit gigi ini. Biar tak mengapa, rela aku, rela aku, rela. Putus lagi cintaku, putus lagi jalinan kasih, sayangku dengar, bukan karena rupiah yang engkau berpaling bukan, tak mau menatap lagi. Kecewa, kecewa hatiku, terluka karena cinta. Alam terbalik